Llegado en colaboración con mi guía al punto bajo de la cascada El Ayal. Qué bello sitio. Aquí he encontrado un pocito para meterme. Este va a ser el pocito que está dando sol. Y el agua viene de allí de la cascada. Aquí ya me he metido. Y aquí está la cascada. Wow.